Абон Дзӕуджыхъӕуы спортивон галуан «Манеж»-ы райдыдтой республикон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Архайынц дзы нӕ республикӕйы алы районтӕй богӕлттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 10 уӕзы хуызы спортивон гауызыл сӕ тыхтӕ бавзардзысты 268 спортсмены. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Цӕудзысты дыууӕ боны. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕй, дипломтӕй ӕмӕ кубоктӕй. Уымӕй уӕлдай ма хуыздӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕсджытӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты ӕвддӕсӕм ӕмӕ ӕстдӕсӕм мартъийы Хасавюрты. Абон нӕ республикӕйы цӕуы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕй. Кӕд хъуамӕ сывзарӕм се ппӕтӕй хуыздӕрты, се ппӕт хуыздӕрты къорд. Уый тыххӕй ма сомбон хъуамӕ уыдон бавдисой нӕ республикӕйы дарддӕр иннӕ соревнованитӕм. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы нӕниздзинад, нӕ мастдзинад, мӕ размӕ куыд цӕуой, мӕ Иристон куыд уӕлахиз кӕной архайдта, ӕй амонддзӕн Хуыцау раттӕд. Иристоны тырыса ма куы руадзой, мӕнӕ сӕр нын бӕрзондӕй куыд хӕссой, ай сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ.